Mane amamba ahin leirambana thaja mahaksu nganjaramani dang leirambana aisuda thongasida lakhibani maramdi ibanigi wari ase mipung khudimangna khangnawa haidana top top ibanigi nuksibasidi mayamdagi nahakna tabangasida khongdakhibdagi mapumahakna aibamuk sakhibani dangaiga thongnanabagidmakta mapumana tharakani aise nangi oyo haina tamnamnaba male mapo asimagi leirambana thaja masu nganjabani nongdolatia leirambana leichil masu paijabani poklambana taibandanang poklakpani aisu taibangsida nangaiga thenganava male mase semlambani male mase semlambani